¿Sabías que los grillos no pasan por una metamorfosis completa como las mariposas? Su ciclo de vida es más directo, pero igual de fascinante. Todo comienza con un huevo que la hembra deposita bajo tierra. Después de algunos días, nace una ninfa, una versión miniatura del grillo adulto, pero sin alas ni aparato reproductor. La ninfa muda su piel varias veces mientras crece, y con cada muda se parece más a un grillo adulto. En pocas semanas desarrolla alas, puede cantar y está lista para reproducirse. Este ciclo, desde huevo hasta adulto, puede durar entre 5 y 10 semanas, y así comienza una nueva generación de grillos ruidosos.